Lectio epistole ad Hebreus. Fratres, habentes pontificem magnum, qui penetravit celus, Iesum filium Dei, teneamus confessionem. Non enim habemus pontificem qui non possit compati infirmitatibus nostris, tentatum autem per omnia secundum similitudinem absque peccatum. Adiamus ergo cum fiducia ad tronum gratiam, ut misericordiam consequamus, et gratiam inveniamus in auxilium opportunum. Verbum Domini, Deo gratias.